bwyd ydw i, ac yn 20 oed, ges i bwl drwg o iselder, a drodd wedyn yn anhwylder bita. Mae'n brofiad fydd gyda fi am byth, ac yn un sy'n dal i wyro i ben bob hyn a hyn. Ond un o'r pethau dwi'n difaru peidio gwneud yn fwy yn ystod y cyfnod tywyll yna, yw siarad. Bod yn onest, gyda fi fy hun a'r bobl oedd agosa atai. Yn y podlediad yma, rydyn ni am edrych ar y berthynas rhwng pobl ifanc a'i iechyd meddwl. Sgwrsio gydag unigolion sydd wedi ac yn dal i wynebu cyfnodau anodd, a dysgu beth sydd wedi helpu nhw i ymdopi. A dygymod gyda'r hyn sy'n cuddio, tu ôl i'r wen. Tu ôl i'r wen, mae gweld yn glir, a bwrw mlaen yn straen. Iselder yw prif ffocws y bennod yma, a dwi'n cael cwmni'r cerddor Griff Jones, neu Griff Tsunami fel bydd nifer ohonoch chi'n ei nabod fi'n siŵr, a'r disgybl chweched dosbarth Iestyn Jones. Mae Iestyn hefyd yn ddisgybl i fi yn ABEC, Academi Berfformio Caerdydd, a chefnogi Iestyn drwy i iselder o oedran ifanc oedd rhan o'r ysbrydoliaeth i greu'r podlediad yma. Ond dwi'n dechrau gan ofyn i Griff fynd â ni nôl i'w gyfnod yn yr ysgol, a holi siwt brofiad oedd hwnna iddo fe. Oedd e ddim yn gret, oedd yr addysg yn ffain, o'n i jyst ddim yn dod ymlaen yn dda iawn gyda fy nghyd disgyblion. O'n i'n really wahanol o ran behaviour. So o'n i'n easy target i rywun cael ei fwlio. So yeah, not my finest hour. O'n i'n eitha lwcus oedd da fi'r stafell gerdd oedd fel shelter bach i fi'n hunan. Felly mae da fi lot o gratitude tuag at yr athro cerdd i adl fi jyst o mewn yn ystod amser cinio, amser breaks. Beth bynnag, really. Oedd da fi digon o ffrindiau yn y gerddorfa, achos yn amlwg, maen nhw gyd yn obsessed gyda music fel o'n i yn. So o'n i gyd yn eitha quirky. So oedd hwnna'n rhyw fath o safe haven hefyd, ond just ysgol i hun, o'n i ddim yn enjoyo fe gwbl. O'n i'n mynd adre a just teimlo'n hollol shit a wedyn. Oedd rhieni fi wastad fel, beth sy'n bod? Like, os rhywbeth yn bod, os da ti rhywbeth yn weid o fi, na, fi just yn teimlo'n hollol shit ar ôl fi newydd gorfod mynd i'r ysgol. Fi'n cofio oedd gymaint o weithiau lle o'n i'n trio bunk off, esgus bod yn sal, just fel bod fi ddim yn gorfod mynd mewn. Neu cerdded yn really slow, fel fi deliberately yn hwyr yn y bore, fel bod fi ddim yn gorfod sefyll o gwmpas gyda'r disgyblion eraill. So yeah, ddim yn gret, ond wrth edrych nôl allai ddeall pam o'n i'n gymaint o easy target falle. Nid bod na yn rhesymu bwlian o gwbl. O'n i just yn mynd i weid na, achos dyw hwnna, sofio'n cyfiawnhau o gwbl ydw. Na, yn sicr, ond oedd e hefyd allai sylweddoli sut bod hwnna wedi digwydd, achos o'n i'n gymaint o fel, easy target. A sydd effaith gath hwnna wedyn ar dy iechyd meddwl di, te? Mae'n rhywbeth ti wedi stryglo gyda o oedran ifanc? Fi'n credu bod e wastad, dwi ddim yn root o'r situation o iselder, ond mae definitely yn attribute na ddim helpu, achos nawr mae yna wastad llais yn cefn dy ben di sydd yn mynd, mae rhaid i fi conformo, fel bod fi ddim yn stick o mas, neu ti'n just constantly ail mynd trwyddo'r situation ti'n newydd fod yn dod, achos just gorfeddwl y peth, really. Fi ddim yn gweud bod yna'n bod e purely achos o'n i'n cael ymwylio yn ysgol. Mae yna siwr lot o reswm pam, ond dwi'n sicr ddim wedi helpu, na. Na, I bet bod e heb. A, yes, nawr fel, mae yna hain arall i stori Griff a byddwn ni'n cyrraedd fyna yn y man. Ond yn barod, bydden ni'n dychmygu mae lot o beth ti wedi clywed fyna yn adleisio profiadau personol i ti. Ie, a mae clywed eto hefyd Griff. Diolch am
Diolch yn fawr yna, actually, achos mae clywed a clywed y tebygrwydd yna mae'n crazy, really. Achos o'n i byth yn, wel, pan ti'n profi rhywbeth fel yna, ti ddim really yn meddwl, fi yw'r unig un sydd yn cael ei adael mas, fi yw'r odd one out. A ie, oedd rhan hefyd, yn debyg iawn i fi. O'n i falle yr un creadigol yn yr ysgol. Wel, yn ystod adeg cynnar yn wedig. A ie, jyst teimlad nawr cael yng ngadael mas. A bod fi'n wahanol. A falle bod fi ddim necessarily wedi cael ymwylio o fewn categori mawr, ond falle, jyst cael dy adael allan. A y grwpio sy'n digwydd mewn ysgol, fi'n meddwl. Dyna oedd un o'r prif problemau i fi, really. A faint o'r cyfnod cynnar na, o dymlon isel i ti'n cofio? Ti di nabod fi ers o'n i'n ifanc iawn, ers o'n i'n ysgol gynradd. A fi'n meddwl, nath e gyd dachrau yn ysgol gynradd, fi'n meddwl. Prif stori sydd fi, na i drio byd y crio fan hyn. Ond nes i, oedd da fi ffrind gore pan o'n i'n, yn y derbyn. A nath e symud i fyw yn Gogledd Cymru. A wedyn nes i ddod yn ffrindiau gyda'r bachgen arall yma o'r enw, actually, well fi ddim yn dweud i enw, just rhag ofn. A nath e symud i Australia i fyw. A wedyn dyma, y disgybl newydd yma yn ymuno gyda'r ysgol, a o'n i fel, yn y mission i fi, fi'n mynd i ddod yn ffrindiau gyda'r boi newydd yma. A nath e symud i fyw yn Gwlad Belg. So dros yr amser yma i gyd, oedd pobl eraill yn dod yn ffrindiau gyda ei gilydd a yn creu cysylltiadau yma. A oedd e jyst yn cadw torri ffwrdd i fi. A fi'n meddwl hwnna oedd un o'r prif bethau nath. Sa'n gwybod, fi ddim yn meddwl bod yna rhyw fath o drobwynt o gwbl. Mae fe'n datblygu yn ar y deg dros amser. A wedyn fi'n meddwl yn eitha agos at diwedd profiad ysgol gynradd fi. O'n i fel, fi'n teimlo bach yn unig, fi'n teimlo bach yn isel. A wedyn edrych mlaen wedyn i fynd i ysgol uwchradd. A wedyn, fi'n mynd i greu loads o ffrindiau newydd. A wedyn jyst bod e ddim yn cyrraedd expectations di. A gorfod fel delio gyda hwnna a ddasu beth o ti'n meddwl o'r blaen. Mae'n rili anodd. Ond fi'n meddwl mai dros amser yna, a dros amser mae gyd yn datblygu mor araf. Wel, mae delio gyda pobl yn agos yn dy fywyd i, a wedyn roedd pobl yna'n gadael, un ar ôl y llall. Mae'n amhosib i hwnna byd o cael effaith mewn ffordd, ydw e, achos ti'n mynd i, am o'n i'n mynd i ddechrau meddwl, fi yw e, fi yw'r reswm mae'r pobl yma gyd yn gadael, sydd yn amlwg ddim yn wir. Ond wedyn, y broses na wedyn o dderbyn, cydnabod y tymladau yma, a derbyn falle, mae rhywbeth falle ddim cweit yn iawn achos bod y tymladau yna'n llethu ti, achos gofyn am help fi'n credu yw un o'r pethau dewra mae unrhyw un yn gallu neud. Ti'n cofio pwynt lle nes ti feddwl nawr yw'r amser i wneud ni? Na i fod yn os gyda ti, Mae fi yn berson eitha penderfynol, a fi wastad wedi gweld fi'n an fel rhywun sydd, ti'n gwybod be, fi lli sorto hwn mas fy hun. A dyna oedd y meddwl oedd da fi dros amser. A fi'n meddwl nes i sorto fe mas yn eitha hwyr, neu nes i gael help go iawn yn eitha hwyr. Bod fi falle wedi drago fe gyda fi a wedi trial wneud rhywbeth amdano fe fy hun yn gyntaf, a falle ddim wedi bod mor llwyddiannus a byddwn i wedi hoffi bod. Ond, fi'n mynd siŵr, achos mae fe gyd yn eitha dryslyd, really. I fi yn ymwedig, oedd na ddim fel pwynt penodol. Fel o'n i'n dweud, mae fe gyd yn ar y deg yn pail o lan, a wedyn dros amser y llai o dy hun ti'n nabod, achos ti wedi adeiladu rhyw fath o defence mechanism yn erbyn y peth. Felly, sa'n meddwl bod yna really
trobwynt mawr i fi. Fi jyst yn cofio, pan o'n i tua 13, 14, o'n i ar yng ngweitha. Falle 15, falle hyd yn oed. A just really stryglo. Ond just dweithio fi na'n, ti'n gwybod mynd ati cymryd y wythnos ar y tro, ond os ti'n ethu wneud hwnna, ond ti'n cymryd y dydd ar y tro. Os ti'n ethu wneud dydd ar y tro, wedyn just wneud bore yma. Just cyrraedd amser cynno. A fi'n cofio siarad gyda ti am hynna, a fi'n cofio bod hwnna'n cymryd spel yn y fe, ond fel, i bob pwrpas mae iselder yn rhywbeth mae fe'n anweledig ydw e, achos mae fe gyd yn dymlad o'r tu fewn. Ti'n neud yn anoddach i bobl arall i ddeall mewn ffordd grifft, mod y fe dyna dy brofiad di ohono fe, ti'n meddwl? Sicr, dwi'n yn rhywbeth ti'n gallu cymharu gyda pobl eraill, achos mae'r poen yna'n ti'n teimlo yn relevant i ti dy hun yn unig. So, falle bod yna problemau fi wedi cael sydd yn hollol unrelatable i sut mae Iestyn wedi teimlo. So, alle dde ddim empathiso, ond alle dde'n sicr sympathiso, yn sicr allai wneud yr un peth. So dwi ddim yn rhywbeth ti'n gallu cymharu. A fi'n credu ar hyn o bryd, sa'n gwybod sut chi'n teimlo, ond mae gymaint o bwysau i fod yn hapus. Byddwch yn hapus a be happy. Pidwch cael fi'n wrong, mae gyda fi'r jumpers a'r slogans hapus, bob un dan hael ar enfys a byth bynnag. Ond fi'n credu mae'r pwysau yna i fod yn hapus drwy'r amser. Wel, dwi ddim yn realistig, ydw e? Mae yna reswm am ni, really, ond fi'n credu un o'r ffactorau yw'r ffaith bod ni yn constantly ar social media yn gweld highlights pobl eraill. A highlights yw nid y byd go iawn, ond ti'n gweld y timeline hwnna, a na gyd yw highlights pobl eraill, a ti'n meddwl, dyna siwr mae bywyd fi fod. A dyw bywyd ddim fel na o gwbl. Mae siwr wedi bod yn wath, achos ni gyd wedi bod yn stuck tu fewn ers yr 18 mis diwetha? Erbyn hyn, ydy. 19 mis diwetha yma yn stuck tu fewn ar y ffôn symudol. A mae'n completely unrealistic. So sa'n credu bod hwnna'n helpu o gwbl. Fi'n meddwl, yn ymwedig yn ddiweddar, mae pethau'n hyn oed gweithio gyn yn fwy, fi'n meddwl, o ran fel beth yw'r gallu na i greu llun perffaith hapus, neu bod rhywun yn gallu creu, erbyn nawr ti'n hyn oed creu backgrounds sydd yn wahanol i lle wyt ti y go iawn. Felly, mae'n anodd gwybod beth sydd yn real a beth sydd ddim rhagor, really. A mae'r un peth yn relevant o ran iselder ti. Ti'n teimlo, ti'n gwybod faint ohono fe sydd yn, faint ohono ti sydd wir yna, a faint ohono fe sydd wedi cael ei datblygu fel rhywbeth o defence mechanism, a bod ti'n colli ar dy hun, really, wrth trial plethu mewn, a trial bod y person ma ti'n disgwyl ma'r pobl ma o gwmpas ti yn mynd i dderbyn o'i gymharu gyda ti sy'n cael ei adael allan o'r ochr neu rhywbeth. Chi'ch doi wedi sôn am hwnna te, so cydymffurfio i fod yn rhyw berson arbennig. Felly, Griff, beth felly bydde ti'n neud mwyn trial bit o mewn? Os yna bethau bydde ti yn meddwl, fi'n mynd i trial hwn heddi, neu na trial hwn bori, neu beth bydde ti'n neud? So, erbyn hyn, mae gyd bach o blur, achos mae bron fel second nature. Okay. Ond yn sicr, pan ges i diagnosis o autism yn tro cynta, oedd na lot o Google fel sut ti'n neud small talk, sut ti'n neud ffrindiau, sut wyt ti'n siarad gyda rhywun o small talk i fel cael deep conversation, just constantly cadw in the know o fel be bydde socialiser. Ag yn sicr, oedd e'n lot fawr effort i ddechrau off gyda. Fi'n meddwl bod e mor ddrwg erbyn hyn. Nath e hefyd yn sicr ddim helpu o ran iselder, achos o'n i'n pwysio fy hun gymaint i conformo. O'n just constant overthinking a just rhoi gymaint o bwysau ar fi hun i conformo, a wedyn ti'n torri lawr. Ti'n mynd i dorri lawr, achos ti ddim yn
dim necessarily bod yn ti dy hun, ond ti'n just yn rhoi gormod o pressure yn ti. Ti'n gorlwytho'r plat na mewn ffordd i ti, a dim ffordd mae fe'n Ie. gallu balanso. Fi wastad i gweud hyn, ond fi'n meddwl bod o ran cymdeithasu, mae 'da fi battery life. A oedd e'n anodd iawn i ddechrau off gyda fel gwybod lle oedd y threshold na lle ti'n mynd i gael breakdown. Erbyn hyn, mae'n lot awsach, achos fi'n bod, o ie, fi'n knackered. Alright, fi'n mynd i fynd. Hwyl, tra. Neu, os fi'n power through, allai ddim cael o'n mynd, fi'n cael breakdown. Ond, dwi ddim fel yna dy mwy, mae'n lot awsach, gwybod lle i fi. So ti bron yn gallu gweld y juice na'n Yn sicr, mynd lawr? mae'n drain o, nes i fe dyn nhw'r blaen, lle o'n i fel, o'n i gyda ffrind, ac oedd popeth yn really overwhelming, achos ni nôl mas o lockdown, a mae fel the post-lockdown fear, wel, os wyt ti'n gallu bod mewn y lle yma, achos os yna gorfod y bobl, wyt ti'n gallu trysto'r sefydliad yma i fod yn Covid safe. Just pethau bach fel yna. Oedd e gyd yn really overwhelming, ond oedd rhaid i weid ffyn nhw, fi'n gorfod mynd adre. Fi'n really sorry. Nawn ni catch lan rhywbeth to. Diolch bych, oedd hi'n deall yn iawn, so yn ffain. Ond mae'n bwysig i bobl ddeall, ydw e. So ti wedi cyffwrdd arno fe fyna. Felly, y diagnosis ma o awtistiaeth, o autism, o ti yn y brifysgol o ti bein, 18-19? O'n i'n 19 pan ges i'r diagnosis. Siwt nath hwnna gyd weithio te? Wel, mae 'da fi dyspraxia. Right. So, es i weld, ges i asesiad, achos o'n i basically eisiau arian i gael laptop newydd, fel disability grants, gyda dyspraxia. A wedyn, oedd hi'n sy'n pwynt o mas stwff fel, o ie, ti ddim yn ei eye contact, ti ddim yn wneud, mae'n a lot o targedu fan hyn, byddai ni'n gweud bod ti'n autistic. A wedyn, o'n i fel, oh shit, ie, fi'n autistic. A wedyn, ges i asesiad official wedyn, o'n i fel, ie, na, ti'n autistic. A i fod yn dig, oedd e'n, ti wedi gweld y meme yna o'r boi yn chwythu pen fe, a mae'n troi mewn i fel Galaxy. Mae'n just constant fel gif o fe'n neu hyn. Ie. Dyna be oedd o, o'n i just fel, oh shit. Mae loads o pethau sydd wedi digwydd yn y mywyd i nawr yn ei sens. So fi'n obsessed gyda hyn, a hyn o bethau, allai ddim cael yn bwyntio ar pethau os fi ddim yn enjoyo nhw. Fi'n hollol shit yn cymdeithasu gyda pobl. Mae'n struggle i ni eye contact gyda pobl. There's a lot o bethau byddwn ni'n gweud sydd yn autistic behaviour. Felly beth oedd e'n golygu ti i gael y diagnosis na? Achos mae'n anodd gwybod weithiau os yw label ar rhywbeth yn mynd i fod yn beth positif neu byd o, dwi e? End of the day, mae lan i fi os fi eisiau defnyddio'r label. Fi bron defnyddio fel get out of jail card, achos mae rhai pethau allai just ddim wneud enghraifft constant socialiser a allai beio o'r autism o'n i. Ond oedd e'n byth da i fi, achos o'n i'n gallu edrych nôl a nawr edrych ymlaen a gwerthuso ar sut i socialiso ac yn y blaen. Mae falle yn slightly sociopathic bod fi'n neud hyn, allai ddeall na, ond end of the day, dwi ddim jyst yn helpu fi, mae'n helpu pobl eraill i deimlo'n comfortable o gwmpas fi hefyd. A os oedden nhw'n teimlo'n fwy cyfforddus, ti'n teimlo'n fwy cyfforddus? Exactly, absolutely. A wedyn, a ti wedi gweld falle bod pobl, ydy nhw'n ymateb yn wahanol nawr? Ydy agwedd nhw'n wahanol nawr bod ti falle'n rhannu â nhw bod ti'n autistic? Yr unig bobl... Mae'n gwestiwn anodd, achos mae'n lot o bobl fi wedi cyfarfod pan o'n i ddim mor sociable, a mae'n lot o bobl fi wedi cyfarfod lle fi'n bach mwy sociable. Ond mae'r band fi yn ddo, maen nhw'n nabod fi ers
dechrau'r diagnosis, maen nhw'n sicr di gweld Griff yn newid i fod yn Griff 2.0 falle, neu Griff 3.0 mewn ffordd da yn sicr. So ie, dwi'n beth drwg o gwbl. Felly, ti'n modd, o ti'n siarad am lockdown fyna, Iestyn, ti'n modd, siwr oedd lockdown i ti, fel, achos, yn aml, wel, oedd e'n anodd o fe lockdown, achos oedd e'n rhoi esgus i ni i beidio, falle, cyfathrebu, falle, oedd yn respite eitha neis, falle, i lot o bobl, ond wedyn hefyd, mae'n mynd nôl mewn neu nôl mas i'r bywyd go iawn, fel wedys ti Griff, yn gallu bod bach yn overwhelming wedyn. Yes, siwr oedd ei ti? Yr un peth cyntaf ni moyn, really, newid yn y mywyd i oedd fi fel arfer yn hoffi bod yn brysur. Fi'n hoffi bod da fi rhywbeth i wneud. A nath hwnna really cymryd i ffwrdd o fi, really. Nath ni'n mynd i lockdown a ni jyst fyna fel, o be fi'n ei nawr. A dyna pan nes i ddechrau, just ges i gyfnod really nice, actually, o sgwennu cerddoriaeth a just gallu bod yn greadigol. Nes i ddechrau sgwennu sgript a cerddi a just rhoi pethau lawr mewn i geiriau. Nes i actually yn edrych nôl ar y cyfnod na, falle ddim y transition o bywyd normal mewn i lockdown, ond ar ôl setlo mewn i y cyfnod newydd ma, oedd e'n brofiad really nice, actually, fi'n meddwl. Ond fi'n meddwl mae dyna oedd y broblem mwyaf wedyn, oedd y newid na mewn amgylchfyd a mewn sefyllfa. Oedd y lockdown cyntaf na yn really anodd, a fi'n siŵr oedd e'n beth anodd i bawb. Ond, just gallu bod yn greadigol a gallu, falle, bod rhywbeth yn cael ei gymryd i gwrdd o ti, just cymryd un ar y deg, oedd e'n eitha neis cael y rest na fyd, i fod yn hollol honest. Mae'n ddiddorol bod ti'n gweud mae'n rhywbeth mae'n rhaid ti fod yn brysur trwy'r amser. Os yna unrhyw rheswm pam ti'n methu ars yn llonydd? Ddim yn ffordd insulting, fi'n jyst yn gofyn achos mae'n bwynt lle y mwyaf prysur wyt ti, y mwyaf yn anodd mae'n mynd i fod i gallu ymlacio. Fi wedi profi hwnna. Fi'n meddwl bod fi wedi gweld bod mae da fi limit o ba mor brysur fi'n hoffi bod. Fi'n hoffi bod da fi rhywbeth i wneud. A mae hwnna'n rhywbeth fi'n wedi cael mewn i routine o, really, bod fi'n plan o mas exactly beth fi'n wneud yn y diwrnod yma. A os fi ddim yn cyflawni nhw i gyd, mae hwnna'n fi mewn lle lle fi'n mynd, mae hwnna'n ffain, allai wastad pas fy mlaen i ryw diwrnod arall. Ond, sa'i wir yn siŵr. Fi'n gwybod bod yna rhywbeth o limit o pa mor brysur fi'n gallu bod. Ond byddwn ni hefyd yn gweud, Iestyn, mae limit i pa mor ddim yn brysur ti'n gallu bod? Hwna yw'r peth, dy fe? Mae hwnna'n wir. Fi'n credu, a na beth fel mae Griff yn gweud, fi'n credu, achos pan ti'n stopo, mae meddyliau'n mynd wedyn, yn dyn nhw. So wedyn ni'n cadw ni'n yn brysur mwyn osgoi'r meddyliau yna, achos sa'i mo'n dylu gyda hwnna heddi. Fi'n gweud na, achos dyna'n sicr be oedd yn mynd trwy ddymhen i yn ystod lockdown cyntaf hefyd, oedd mae rai fi fod yn brysur, mae rai fi constantly neud rhywbeth, a wedyn oedd y stop na oedd ddim traumatic, oedd e'n just yn sioc i'r system yn llwyr, achos i fi, o'n i'n constantly dibynnu ar approval pobl eraill i fod yn hapus, yn lle dibynnu ar approval fy hun. Ond mae'n nawr yn well achos fi'n gallu fi ddim yn gorfod conformo i pobl eraill, fi'n just bod yn fi fi'n. Hwna mor bwerus. Wel, mae fe mor bwerus hwnna, actually, a gwybod beth yw e sy'n neud, a fel o'n i'n gweud gynnau, ddim falle bod yn hapus trwy'r amser, ond actually bod yn fodlon, fel ffindo'r lle na le ni'n content, Self-care, self-love, a fi'n gallu neud na, fi'n lico fi. Dyna beth yw e. O'n i wastad fel, fi ddim yn deall self-love.
fi ddim yn deall o gwbl. Fi'n dibynnu ar pobl eraill. Mae rhaid i nhw caru fi, a wedyn na i garu nhw, a wedyn bydd popeth yn ffain. Ond... Fi'n meddwl falle bod fi rhyw fath o opposite i ti fyna, Griff. Falle mod hwn jyst yn rhan o'n personoliaeth fi. Bod fi ddim... fel nes i ddweud gynnau, fi'n berson eitha penderfynol a fi'n hoffi wneud beth y fi'n an. A fi'n... Os oedd dda fi rhywbeth o'n i moyn profi, fi siarad o fod yn dyleio mynd at rhywun arall i helpu fi gyda rhywbeth. Byddwn ni, fi oedd y person, os o'n i'n moyn coginio Michelin star meal a ddweud bod fi'n ethu coginio yn y lle gyntaf, byddwn ni'n dal yn trial a byddwn ni'n neud e drosodd a neud y mistakes na, yn trial cael i'r standard na, a wedyn yn ffeili a'n mynd, OK, well i fi ffind o Michelin star chef. Bydde fi byth yn meddwl yn y lle cyntaf, fi'n gwybod, na, fi'n ei ffind o'r rhywun. Bydde'n gallu helpu fi wneud hwn. Jyst yn ddiddorol gweld y gwahaniaeth na, really. Perffaithydd, Iestyn, wyt ti. Ond Griff, ti'n fodlon falle, gen i jyst mynd nôl i'r artistiaeth am bach, fel, falle addysgu ni o fel helpu ni ddeall, neu rhannu gyda ni, falle ar heriau bydde ti'n wynebu o ddydd i ddydd, falle bydde Iestyn neu fi ddim, achos ti wedi sôn yn barod, mae cyfathrebu'n beth huge yn yw. Ydy, fi ddim yn meddwl bod e mor ddrwg a be oedd e, ond ar y dechrau oedd e'n cymryd lot i fi gallu cyfathrebu gyda pobl. Oedd e'n anodd i uniaethu gyda fi achos o'n i ddim yn siarad lot, o'n i ddim yn communicato sut o'n i'n teimlo be oedd yn mynd trwy'm mhen i, o'n i mewn byd fy hun essentially. Ac os wyt ti ddim yn deall y byd yna ti ynddo, mae'n anodd mynegu fe am hwnni. Odi. Fi'n mynd i fy nôl at yr social battery ma. Fi'n credu bod eisiau pobl i fod yn lot fwy sympathetic o hynny. Does dim rhaid i fod yn sociable trwy'r amser. Mae'n okay cael gaps mewn conversation. As dim rhaid i fod yn awkward. Mae'n probably yn rhan o bod yn autistic. Mae'n gyflwr sydd yn golygu bod ti'n ffindo fe'n anodd cyfathrebu gyda pobl. Mae rhaid ti gael rhyw fath o structure o gwmpas ti, neu mae'r disorganised lifestyle na yn mynd i wneud ti deimlo'n really anxious a nervous o shit. Fi'n really sensitive i stuff sensory, so fel touch, blas, smell, clywed, sydd yn falle ddim yn helpu bod fi yn ddyn sain hefyd, achos bod fi'n constantly clywed yr pethau drwg a fi fel, mae'n awful ac yn trio sgrwbio fy mas pan fi'n trio mixo fe. Mae pethau fel la wastad yn mynd i fod yn issues fi, ond erbyn hyn fi'n teimlo fel bod fi rhyw fath o tolerance i pethau fel la, neu bod fi jyst yn tynnu fi hun mas o'r sefyllfa lle fi'n gorfod smelo, neu gweld, neu clywed rhywbeth shit. Chi'n cofio yr mosquito sound oedd pobl yn rhoi ar ffônus y meddwl nhw? Mas y spar, achos nhw'n trio cael gwared o'r iobs i sefyll tu mas y spar. Y stwff fel la, oedd e jyst yn... Mae dal yn absolutely boenus pan fi'n clywed e. Dwi ddim yn irritating, mae'n boenus pan fi'n clywed stwff fel la. Mae rai bod hwnna'n nightmare os ti'n cymysgu... Ti sy'n cymysgu stwff chi ar gyfer tsunami? Mae rai bod hwnna'n henlle. Twa be, na, fi'n cymysgu yr demos, so dwi ddim mor ddrwg yn ni, a wedyn pan ni'n dechrau recordio stwff eraill, mwy cyflawn, ewn i weld rhywun arall i wneud e. O'n i'n meddwl hefyd, surely mae fe'n eitha da hefyd, o feddwl bod ti'n ddyn sain, a neud yr holl, ti'n gallu tynnu mas y syniad mas i ddim rili'n ffitio mewn, a ddim yn hoffi'r syniad drwg ma fel petai o fewn mix cerddoriaeth. Ydy hefyd yn gallu bod yn beth da, yn bod dati'r yn rhyw fath o arf extra ma i ryw raddau sydd yn helpu ti yn fwy
Mae'n beth da ag yn beth drwg. Ti'n clywed beth yn wahanol i pobl eraill. Sydd falle achos bod fi wedi bod yn gweithio yn y maes ers blynydde nawr, a bod fi yn... Ond o'n i wastad yn clywed pethau'n wahanol, so fel... Oedd o ddim yn rhywbeth fi wedi dysgu, mae'n rhywbeth fi jyst wedi bod, sydd falle yn beth da bod fi'n neud hyn, achos bod fi yn clywed pethau'n wahanol. Ond pan o'n i'n gweithio fel dyn sain ar leoliad, o'n i'n pain in the ass, achos o'n i'n constantly gorau stop o shoot, so fel... car yn paso, nagos, dos o ddim os. A wen, like, 2 funud wedyn, mae car yn paso. Sorry boy, mae rhywun yn bit o crisps lawr fyna, ti'n fel, methu gweithio gyda hwnna. O'n i'n absolute pain in the ass, ac mae lot o cyfarwyddwyr yn gallu gweud na yn onest, ond fi ddim yn ein dim mwy, fi'n gweithio yn y studio, lle fi'n teimlo'n lot fwy gyfforddus yn neud. O'n i jyst yn mynd i weid, studio tawel Sionedd yw'r lle ti. Ie, dim pobl, rhywun yn dod draw i roi coffi ti, bob yn un, ond that's it. 9 to 5, fi'n mynd gweld yn rhywun, mae'n great. Lovely. Ond yes, twyd, yn gwrando ar Griff yn siarad yna, a fel fi'n gwybod mae'n amgylchiadau gwahanol iawn fan hyn, a pan i ni gyda'n gilydd, licen i feddwl bod ti mewn awyrgylch lle ti'n teimlo'n saff, neu yn ddiogel iawn ac ti'n gallu mynegu dy hun yn rhwydd a siarad yn rhydd a bethau. Ond beth am Iestyn pan mae fe falle yn gorfod bod tu fas i'r comfort zone, achos sa'i really yn gweld yr Iestyn yna. Twyd, ydy cyfathrebu neu bod ymysg pobl arall yn gallu bod yn her i ti fyd? Fi'n meddwl mai dyna yw un peth fi wedi bod yn meddwl amdano eitha lot, actually, yw beth yw tu fas comfort zone fi. A beth sydd yn gyfforddus, beth sydd yn sefyllfa cyfforddus i fi fod ynddo. Pan nath rhywun dweud fi o blaen, pan fi'n neud drama, fi fwyaf ei hun pan fi'n actio bod yn rhywun arall, neu pan fi'n trio bod yn rhywun arall, sydd yn syniad i fy rhyfedd, ond mae'n neud cymaint mwy o sens i fi hefyd, bod ti wedi rhoi rhywbeth o arf arno pan fi'n yn yr ysgol, fel bethau, pan ti yn ystafell chweched yn amlwg, ti'n cael adael mewn stafell lle mae pawb sy'n eistedd gwmpas, a ti kind of yn gorfod wneud y small talk yma, fel y Griff yn dweud. A mae hwnna'n weithiau'n gallu bod yn sefyllfa anghyffyrddus, achos mae nhw wedi adeiladu'r syniad yma o stafell waith mewn chweched dosbarth lle mae disgwyl i chi weithio. Ond wedyn mae gweithio mewn stafell waith wedi troi yn rhywbeth sydd falle ddim yn naturiol i wneud, mae fe'n fwy o le gymdeithasol. Ti'n gwybod gyda'r diagnosis wedyn, Griff, twyd dath laptop am ddim, great. Ti hefyd wedi addysgu dy hun, ond fel dath hefyd wedyn help neu consela neu therapi nath helpu? Nes i ddim actually cael therapi gyda autism, oedd e'n fwy o... Mae mam yn seicolegydd clinigol, so oedd lot o gwestiynau'n cael ei ofyn, a mae hi... oedd hi'n gwybod bod yna rhywbeth wahanol amdano fi ers o'n i'n eitha ifanc, achos fe ges i rhyw fath o assessment pan o'n i'n ifanc, ond oedd e jyst yn gweud signs of autism. Right. Ac ar y pryd, wnaethon ni benderfynu ddim wneud unrhyw ffys yn beth i fe, oedd e jyst yn mater o... mae dy ti rhyw fath o signs, ac o'n i weld os ti eisiau defnyddio fe neu ddim. Fi ddim rydyn cofio'r asesiad yma, actually, ond ges i chat gyda mam yn beth i fe'n ddiweddar, a oedd i fel, o'n i'n gwybod yn spel yn ôl, ond yn amlwg mae jyst i clico ti pan o ti'n brifysgol. Ond ar ôl yn ystod prifysgol, o'n i'n ffind fe'n rili anodd wneud ffrindiau gyda pobl yn ystod freshers. A ni'n gweld pawb yn symud o gwmpas, ac yn cymdeithasu gyda pobl newydd. A ni wastad fel, ddim yn gwybod sut o'n nhw'n wneud e, oedd e'n hollol sioc i fi. Oedd dy fi ffrindiau agos, ond o'n i ddim yn gallu siarad gyda pobl newydd. A wedyn pan ges i'r diagnosis, oedd e'n just fel rhyw pin yn disgyn, a ti fel,
dyma be fi angen ein wahanol, a dyma pam fi methu cyfathrebu gyda pobl newydd, a dyma pam fi methu ni ffrindiau gyda pobl. Nes i just trio pwysio fi hun i siarad gyda gymaint o bobl o'n i'n gallu. O'n i'n gweithio mewn bar, Waw. achos o'n i'n gorfod siarad gyda pobl, a nath o'n ei lot o wahaniaeth o ran cyfathrebu i fi. O'n i'n teimlo lot fwy cyffyrddus siarad gyda pobl newydd ar ôl ni. Nes i just trio pwysio fi hun. Falle nes i pwysio fi hun yn rhy galed, achos o'n i'n gorfeddwl pethau sut allan ni pethau'n wahanol. Fi'n teimlo fel oedd e'n un o'r attributes nath pwysio fi mewn i iselder, achos o'n i'n constantly challenge o fi hun i fod yn well, a pwysio fi hun lle o'n i ddim yn gwybod be oedd limit fi, ag yn pwysio fi hun i conformo i standards pobl eraill. Yna'r peth wedyn ddo, pan ti'n ffindo di ran yn slipo mewn i hwnna, mae'r iselder yn gallu twyllo ti hefyd yn dod o, achos mae'n gallu fel, wel, mhrofiad i, lle mae'r person ma'n dy ben di, bod ti falle neud rhywbeth gorau gallu di, neu mae'r person ma'n gweud, o na, mae eisiau ti'n neud yn well, neu mae'r person draf yna'n meddwl bod ti'n neud yn rybys, neu mae'r person fyna'n meddwl bod ti'n edrych yn rybys, neu hyn llall arall, a mae constantly yn herio ti, neu beth bynnag. Yn sicr. O'n i'n teimlo'n shit rhan fwy o'r amser, achos o'n i'n constantly meddwl am sut allai neud pethau'n well. Ag o'n i'n neud lot o fel catastrophic thinking, sef pan mae da ti problem, a mae'n problem fach, ond mae'r problem yna yn troi mewn i problem mawr mewn eiliadau, lle yr end goal yw fel, mae dy fywyd i'r ben. Hyn wrth mae rhywbeth fel, nes i ddim gweud tata i rhywun. Shit, dyn nhw ddim eisiau bod yn ffrindiau gyda fi dim mwy. Fi wedi sbwylo'r perthynas yna. Ac oedd hwnna yn sicr ddim yn helpu, achos o'n i'n jyst yn gorfeddwl. Ond nath o ddim clico tyd o'r beth oedd nes bod fi'n cael therapy i sortio iselder mas. Right, okay. So ers hynny ti wedi. So wedyn, a mae hwnna'n bwysig falle wedyn i nodi da, dweud, bod siarad gyda rhywun di helpu ti i weithio mas taw. Wel, proses yw fe, meddwl ni'n prosesu pethau. Fi'n teimlo bod fi'n eitha lwcus, achos mae da fi lot o ffrindiau sydd wedi delio gyda iselder, neu falle rhywbeth bach mwy dim serious, ond rhyw fath o salwch iechyd meddwl. So pan dwi ddim yn rhywbeth sydd yn mynd i gael ei ffixo am byth, ond fi'n teimlo fel bod fi'n eitha lwcus, achos mae da fi'r ffrindiau yna sydd wedi mynd trwy rhywbeth tebyg ac yn gallu sort of checo lan ar fi. Fel yn ddiweddar, dim yn ddiweddar, cwpl o fisoedd yn ôl, o'n i definitely ddim yn okay. Ac yn lwcus o'n i'n siarad gyda'r ffrind yn byti fe, ac wedyn nhw, wyt ti'n okay? Dyw hwn ddim yn normal i ti. A wedyn nath e clico, shit, ti'n iawn. Dyw hwn ddim yn normal i fi. Fi definitely yn teimlo'r effaith yna o iselder eto. A mae hwnna mor bwysig am hwn i, yn dweud, jyst gallu adeiladu'r fframwaith na sy'n gallu cefnogi. Fi'n gwybod bod yn anodd i ti, a mae hwnna'n rhywbeth anodd fi wedi gorfod derbyn gyda hefyd. Fel, mae'n bwysig i ti fod yn annibynnol, ond hefyd mae eisiau rhyw fath o support system yna boed bod e'n therapist, neu ffrindiau, neu teulu. Fel bod da ti rhyw fath o fel second opinion bron, i allu dweud, wyt ti'n okay? Fi'n meddwl nes i wastad cymryd y rôl na fy hun, o ran, falle bod fy hun ddim yn okay, ond beth os fi'n flipio hwnna ar ei ben, a'n mynd, wel, os o'n i eisiau rhywun i ddod ato fi, i edrych ar ôl fi a gofyn os fi'n okay, pam na allai ddim just bod y person i rhywun arall, a falle neith e weithio nôl i fi. So basically, dyna beth o'n i'n neud. O'n i'n trio bod y person neis na, yn mynd, o'n i'n cofio yna, ddisgybl cwbl o flynyddoedd yn iawn o fi, fi'n meddwl. A nes i weld, o'n i'n gweld cymaint o fy hun yn lo fe. Just cael ei adl allan, falle
ddim cweit yn rhan o'r grŵp, just ar y ymylon na. A fi'n cofio just yn eistedd lawr yr ochr yn gwylio'r criw o voice ma chwarae pil drod neu bynnag. A fi'n cofio mynd draw to fe a mynd, ti'n iawn. A y typical ateb, fi'n good, diolch. A fi'n gallu gweld, o'n i'n gallu gweld ynddo fe, achos bod fi wedi profi fi na'n. A ti'n gallu gweld y gwahaniaeth na. A gwybod, actually, mae rhywbeth dyfnach fan hyn. A fi'n meddwl bod pobl sydd wedi cael rhyw fath o brofiad ohono fe yn gwybod sut i ddelio, sut i roi cyngor i rhywun yn bach yn well. Achos ti'n wastad yn ffindio bod rhywun yn trial helpu, a mae lot o bobl jyst ddim yn gwybod beth i ddweud, achos mae fe'n sefyllfa mor anodd i bod ynddo. Pan ti yn cyrraedd trwyddo i rhywun, a maen nhw yn siarad gyda ti'n agored, a'n agor fyny ti'n bach mwy. Mae'n anodd iawn i wybod beth i ddweud. A mae da fi rhyw... Gair yna, y term man up yn mynd drwy pen fi. So, mae'n gymaint o stigma ti ôl e, mae fel... man up, a ti fel, what? Yeah. Mae'n okay ti deimlo fel person shit, ond ti'n iawn, mae'n rhywbeth... Unless bod ti wedi mynd trwyddo fe, mae'n anodd iawn i uniaethu gyda fe. Ond mae'n falle bod yn rhywbeth sydd ddim angen... Mae pawb yn gorfod delio gyda rhyw fath o iechyd meddwl, boed bod yn iselder neu just teimlo yn isel. Mae dal rhaid ti edrych ar ôl dy hun. Mwna mor bwysig, a fi'n credu fyd, Iesu'n cofio fel Matt Haig yn gweud hwn yn gwe. Dim ti yw'r tymladau, ti'n profi'r tymladau. Hynny yw, dyn nhw ddim yn diffinio ni. Mae fe'n rhywbeth ni'n profi, a falle bod yn tymlo fel cwmwl really blinking tywyll am ages, ond gydag amser, bod hwnna'n clisiau ofnadw eto, mi neith e glirio. Ond ti'n gwybod trwy therapi a siarad gyda pobl, wyt ti wedi gallu adnabod erbyn hyn falle'r triggers na sydd yn achosi falle i ti ddechrau slipo, a wedyn wyt ti'n adeiladu'r toolbox na nawr i allu falle cadw di'n lan os ti'n tymlo di'n yn slipo? Fi'n meddwl bod e'n rhywbeth falle sydd yn wendyr i fi yn bersonol. Fi ddim necessarily yn gallu ffindo'r triggers na, ond bod da fi rhywbeth o toolkit i ddelio gyda fe yn well ebyn nawr. A mae hwnna'n rhywbeth sydd yn eitha annoio fi, i fod yn allan onest. Fel just y fath o person ydw i, fi wastad yn hoffi sorto fy mas. A mae just cyrraedd y syniad o ble mae'r triggers mae gyd yn dod. Fi'n gwybod maen nhw'n adeiladu yn araf bach, yn just pethau bach ma sy'n gallu mynd ar y nerves i, neu sy'n gallu achosi fi i fynd yn grac neu rhywbeth. Ond wedi casglu at ei gilydd rhywbeth o toolbox o bethau i wneud, really. Mae just mynd am dro hyd yn oed. Fi'n meddwl mae dyna yw un o'r prif rai fi. Just fi'n aml, erbyn nawr fi'n mynd am dro bob nos cyn mynd i gwely. Achos o'n i dros amser fi wedi datblygu'r rutina nawr o gerdded o'n y pentre a just ymlacio a anadlu a just mynd, ti'n be, fi'n fi dal ma, dal i fynd, a ti'n be, rhyw pethau ddim o'r wael a falle fi'n meddwl bod nhw. Ond just cael y toolbox bach na, really, o bethau, os ydych chi ddelio gyda fe, really, fi wedi casglu dros blynydde. Yn amlwg, i'r ddau ohonoch chi, mae cerddoriaeth, sgwennu, ti'n sgwennu dramau a cerddi, a fi'n credu bod ca newydd dy ti bob fel dydd erbyn hyn, a mae rai fi actually diolch i ti, achos ti wedi sgwennu can ar gyfer y podlediad yma. Hwna enghraifft, nes i ofyn os ti'n ffansi wneud e, o ti'n hala demo i fi erbyn nos o fod. So, mae'n gred. O fel, Griff, i ti, Tsunami, Boys the Band, ti'n barod i gweud gymaint o gefnogaeth maen nhw wedi bod i ti. Sio mae'r profiad nawr berfformio i ti te, fel introvert? Ydy e'n rhywbeth ti'n joio wneud? Ydw, fi'n enjoyo fe, ond mae'n cymryd lot fawr o effort i wneud.
to the point o lle na i orffen chwarae ar llwyfan a na i teimlo rhyw fath o fel state o euphoria achos ti'n rhoi gymaint o pressure ti dy hun i berfformio a wedyn mae drosto a ti fel, oh, thank God. Oh, tawelwch. Ond eto, sy'n ni'n performio ers beth i 19 mis. So, gan i weld sy'n eithi wedyn. Beth am ymateb y gynulleidfa? Sut ti'n offi hwnna? Fi ddim rili'n trio cymryd sylw o'r gynulleidfa, achos fi'n trio cadw popeth i fynd. Os mae'n hynny'n sens. Okay. O, beth sy'n dod nesa? O, beth sy'n dod nesa? O, paid chwysu. O, paid chwysu gormod. O, paid cwmpo. Cos mae'n a lot o byddai sydd wedi digwydd yn y gorffennol lle fi wedi disgyn off llwyfan unwaith. Mae y sŵn di switch off. So, a mae'n constant overthinking na. Mynd trwy pen fi fel, beth os mae hwn yn digwydd? Beth os mae hwn yn digwydd? O, reit, calm down. F minor. A wedyn, mae'n ffain. Erbyn hyn, mae'n lot... Mae'n lot o pressure fi'n rhoi ar fi hun, ond fi'n gwybod mae'n rhan o'r job. A fel fi'n gweud, ti'n cael yr state na o euphoria erbyn y diwedd. A hefyd, on a selfish level, mae'n beth nes i siarad yn bit i. O, fi ar dot y llwyfan. Ie, o'n i ar llwyfan. Di siarad. Yeah, good. Yeah, really good. So, mae'n good rhyw fath o conversation starter. O'n i'n teimlo, anyway. Ie, bendant. Mae hwnna'n rhoi rhywle i ddechrau, dwi. Ble falle fydde ti ddim yn siŵr fewn ble i ddechrau. Mae lot o bobl yn byw ar yr teimlad yna fod yr llwyfan. Fi'n siŵr bod Iestyn yn un ohonyn nhw. Ond i fi, dwi ddim yr cyflwr gorau fi fod yn ddo. A fall, fi'n teimlo'n lwcus bod ni ddim yn gigio mor aml a go ni, especially dros y 2 flynedd diwetha. So, os gyda ti go-tos arall te, fel, ti'n fi'n gwybod ni wedi gweud am y self-care a beth bynnag, ond wyt ti, os da ti rhyw betrwm mwyn cadw meddwl ti mor iach a phosib? Fel fi'n gweud, fi'n teimlo'n lwcus, mae da fi'r support group yna o gwmpas fi. Fi'n gallu dibynnu arno os fi'n unau yn teimlo'n shit neu maen nhw'n meddwl bod fi yn mynd i gwmpo mewn i rhyw fath o pit of despair. So, mae hwnna definitely'n help. Mae sgwennu definitely'n helpu. Routine. Fi'n gwybod bod yn anodd iawn ar hyn o bryd i gael routine. Ond fi'n siŵr, Iestyn, ti'n gweud bod ti'n cerdded bob nos bron. Mae hwnna definitely'n rhyw fath o routine sydd probably mynd i gadw rhyw fath o heddwch yn dy feddwl di os ti'n teimlo rhyw fath o iselder. Gweithio mas hefyd yn help. Therapist. Pethau fel la. Really helpful. A fi jyst yn meddwl nawr, yes, ti dal yn ysgol a ti'n gweld falle mewn disgyblion iau fel a ti'n gweud fanna nawr, a fi'n gwybod o ti'n berson oedd eisiau delio gyda fe dy hunan. Ond wrth edrych arno fe nawr, wrth edrych nôl, os na rhywbeth bydde di gallu helpu'r Iestyn 10, 11, 12, 13 na. Achos fi'n credu mae addysg mor bwysig bod ni'n addysgu'n hunain a bod ni'n gwybod beth sy'n ymlaen. Beth falle bydde wedi gallu helpu? Fi'n meddwl oedd e'n rhyw syniad o fynd o'n hunan, really. A gallu just deall pwy o'n i a peidio roed y gwyneb ma'n mlaen pan o'n i'n ysgol. Rhywbeth fi wedi bod yn meddwl am iddo lot, wel, oedd ti ofyn y cwestiwn na, oedd pan o'n i yn ysgol, o'n i wastad eisiau bod adre, neu wastad eisiau mynd adre. Ond pan o'n i adre, o'n i wastad eisiau bod yn ysgol. So dati'r, just as rhywbeth rhyfedd fan'na, lle ti ddim really'n gwybod beth ti moyn. A beth sy'n tynnu ti tuag at eisiau bod nôl yn ysgol. So, fi'n meddwl eto, just cael rhywbeth o, rhyw gath o gymuned agos ato ti. Fi nes i ddod yn really agos a lot o'r staff yn yr ysgol. Nes i wedi bod yn
lot o athrawon sydd wedi bod yn gefnogol iawn. A really eisiau, sa'n falle cael yr hyder na i droi at rhywun yn gynt. A falle cael just y help bach na hyd yn oed. Mae hyd yn oed gallu cael rhywun yn dod lan ti a ti'n mynd, helo Iestyn, sut wyt ti heddi? Neu aelod staff yn cyd-disgybl yn rhiant yn hyfforddwr neu bynnag, really. Mae fe gyd yn helpu. Ond, cyrraedd y pwynt yna yw'r challenge, really. Trio ffind o mas beth yw triggers ti. Okay. A gweld os mae fel... just trio ffind o mas beth sydd yn trigger ti i gael rhyw fath o relapse. Mae cyrraedd y pwynt o ddeall beth yw trigger fi yn meddwl bod fi angen teimlo'n isel, neu angen mynd trwy'r profiad na yn y lle gyntaf. Mae'n gweud bod ti'n perfectionist. Ydy hwnna'n rhywbeth wyt ti'n teimlo fel ti'n gorfod bod? Like, ti'n gorfod wneud pethau to the point o fel maen nhw'n berffaith? Falle bod fi ddim yn perfectionist. Fi'n gwthio fi na'n, falle. Falle mae dyna beth yw'r peth... sa'n siŵr. Mae'n gymysgedd o'r ddau, Fi'n hoffi gwthio fi na'n, a fi'n hoffi challenge, a fi'n hoffi... Wel, falle erbyn nawr, dwi ddim yn teimlo fel cymaint o challenge, achos bod fi mor used i wneud pethau newydd ma, a wneud pethau, falle, bod fi... mynd nôl at Michelin chef restaurant ma. A wneud Michelin chef meal. Sa'n gwybod pam nes i ddewis y syniad yna. I ddisgrifio fe. Ond, fi'n meddwl bod fi just... fi'n ddigon hapus i gwthio fi na'n. Mae hwnna'n beth da. Dwi ddim yn beth drwg ydw e i wthio dy hun ag i profi dy hun. Ond hefyd, ti di gweud dy hun y fe, ofon ffindo'r triggers, achos yr effaith geithau. Yn amlwg mae hwnna'n rhywbeth hollol dealladwy. Ond yn amlwg yn dod wrth rhywun fel Griff, am y clywed y cyngor na, na dwi Griff, na fi, na ti, na neb yn wedi cael yn hyfforddi yn y pethau yma, ond mae clywed profiadau a'r cyngor na, dyna beth i ni mae i wneud gobeithio, fe i rannu'r pethau yna. So falle bod yn rhywbeth felly di falle gweithio arno. Definitely. Na, does dim un ohono ni'n arbenigwyr o bell ffordd. Ond dwi wir yn gobeithio y gwneith clywed am brofiadau Griff ac Iestyn fod o gymorth i chi, neu rhywun sy'n agos ato chi i gael yr hyder i siarad ychydig mwy agored am bethau, ac annog dechrau'r sgwrs am iechyd meddwl heb fod y stigma yna ynghlwm. Mae'r rhestr o wefannau a mudiadau all fod o gymorth ar dudalen meddwl.org, ac os oes angen cyngor arbenigol neu gymorth proffesiynol arnoch chi, please peidiwch bod ofn gofyn am help. Diolch o galon i Griff ac i Iestyn am eu cyfraniad gwerthfawr i'r podlediad, ac wrth gwrs i chi am wrando. Tan tro nesaf felly, fel arfer, byddwch yn garedig i'ch hunain, ac i'ch gilydd.